Miˬguiˬ lo k'ai k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ bon awˬ co e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ, a laˬ ve tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ yaˇ htaˇ, hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'aw k'ai nyi nyi leh ngaˬ hui iˉ mvuhˇ chi ve chaw lehˬ laˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, peuˬ pehˬ heh ma meuˇ ve lehˬ, chaw ngaˬ hui hkehˇ teˇ hpaˍ cawˬ naˉ uiˍ ve k'oˆ ve k'o, miˬ hk'oˆ hk'a pehꞈ la tuˬ awˬ chi hk'a peu-eˬ chi tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ chi beuꞈ aꞈ taˍ k'ai chehˇ naˉ le awˬ lawn ve te leh, ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'aw k'ai nyi ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ awˬ yanˇ htaˇ k'o, miˬguiˬ ceh maˇ heˆ, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha yuˬ tawˆ leh, tiˇ pehˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ chiˆ daꞈ ve lehˬ, a laˬ hk'e chaw yaˇ kaꞈ shehˆ pun teˇ pun suh kuiˬ ceh miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, chi pa taw ngaˬ hui oˇ ve ceh maˇ heˆ lehˬ, aˉ htaw beuꞈ ve kaˆ ve naˬ beuꞈ naˬ ve, a naˬ kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la ve, beuꞈ ve kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la tuˬ ve, piˇ cawˬ paˍ chi hk'oˆ pehˍ ve k'oˆ chi chaw yaˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh teˇ ceuˬ vuiˬ caˇ maˇ caˇ kuiˬ g'aꞈ la ve, i la teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ti tuˬ awˬ hk'ehꞈ ti ve awˬ ti awˬ teˇ maˬ teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ pa taw miˬ hkuiˇ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ shaꞈ chiˆ la tuˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu g'awˇ cawˬ ve chi teˇ g'uiˬ lehˬ, awˬ lawn iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ naˉ, a laˬ hk'e shehˆ pun teˇ pun hk'e. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'aw nyi nyi hk'a g'aw nyi nyi leh ngaˬ hui cawˬ ve laˇ tsuhˇ ve shehˆ pun teˇ pun awˬ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ pun teˇ pun suh tuˬ ve ceh caˇ tuˬ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ shiˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la leh iˉ kaˆ, iˉ kaˆ lawˬ shehˆ pun teˇ pun awˬ hk'oˆ lo htaꞈ maˇ k'oˆ, g'uiˬ tuˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ ce la ve k'o, meuꞈ keu shiˍ lonˉ yaꞈ chi k'oˆ hk'e le naˉ daꞈ-oˬ le. Iˉ kaˆ shehˆ pun teˇ pun lehˬ, hk'aˇ ve suhˆ awˬ g'uiˬ hpehꞈ la ve iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ pa taw chaw maˇ maˇ suh ve k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ ve, mvuhˇ nyi shehˆ pun teˇ pun, ha pa shehˆ pun teˇ pun, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ shehˆ pun teˇ pun luˬ k'ai ce yawˇ hui ve awˬ g'euˆ, caˇ maˇ miˬ ve a naˆ hoꞈ la ve awˬ g'euˆ chi teˇ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Oˇ teˇ yanˇ kaꞈ mvuhˇ nyi kaꞈ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, ha pa kaꞈ naˆ hoꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le. Awˬ viˉ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve awˬ yanˇ chi daꞈ la taˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hk'oˆ hpawˇ hk'e le biˇ la chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi k'ai k'aw ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o a yiˉ jaˇ le. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ lonˉ ma te tuˬ kanˉ cawˬ ha lehˬ ve hkawˇ, chi a g'a hk'a leh hto piˇ tuˬ ve le. Cawˇ ha lehˬ bon hkawˇ chi g'awˇ shiˍ a ve taˇ nyi nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw nawˬ ve hk'aˆ hk'aw te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn a tehˆ na piˇ le. Le, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ, a htoꞈ pa taw awˬ lonˉ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ shiˍ leh le. Chi pa taw chaw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ jaˇ-oˬ naˉ, awˬ bon awˬ co e chi peuˬ laˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hkawˇ chi liꞈ hpu teˇ htaˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ ve liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve biˇ taˍ ve le. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ ngeh jaˇ-oˬ mehˍ. Leh liꞈ hpu hk'aw hk'e le hpehꞈ la chehˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ teˇ le bon lawˬ le, chi taˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ te te leh taˆ kuiˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha leh a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ chi teˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. A shu kaꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ k'o hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ pon k'o a loˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ leh, gu taˍ leh hehˉ taˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ceh maˇ heˆ. Teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ ve laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo ve hkehˉ chaw maˇ heˆ mehˍ. Hkehˉ chaw teˇ moˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn คุณภาพ maˇ gaˬ ve, yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ ve คุณภาพ maˇ gaˬ teˇ moˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi co ha hpawˇ leh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ te leh hk'a dehꞈ ngaˬ hui gu taˍ cawˇ ve naˉ. Nawˬ hk'e te suh leh miˬ hk'oˆ tu duˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ te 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 leh hk'e te chiˇ taˇ leh awˬ hk'aw pa k'ai k'ai ve chi hpehꞈ gaˇ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Eˍsaˍyaˆ liꞈ hpu k'oˆ laˇ hk'e le awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ, chi a ngaˬ hui a yeˇ te leh hk'a dehꞈ gu taˍ cawˇ ve naˉ neˬ le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo. Chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi hpehꞈ la cawˇ awˬ tcuhˉ ngaˬ nyi nyi, mvuhˇ yeˬ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a hk'a dehꞈ maˇ la le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ce, hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ ceuˬ le kaꞈ, yawˇ dawˇ a hk'e le, lehˬ paw htaˇ cawˇ hk'e le maˇ k'ai-o k'oˆ gaˇ ve. Oˇ kaˆ kuiˬ k'o k'awꞈ haw kaꞈ cawˬ ve, hk'aw hk'aw k'awꞈ kaˆ jaˇ a k'o k'ai kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ ve k'o, chi teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ la chehˇ maˇ heˆ, yuˬ hpawˇ hk'e te k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw dawˇ law ceuˬ teˇ ceuˬ chaw chi taˇ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve yuˬ ve sheˆ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpu-a mehˍ. Lehˬ miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e dawˇ paˆ tuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ leh maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hinˉ k'awꞈ k'oˆ peuˬ htaˇ, luˬ k'ai miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ daꞈ la leh Eˍdenˍ hk'oˆ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ teˇ yanˇ lehˬ, oˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ve k'oˆ yaꞈ la chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. Miˬ hk'oˆ k'oˆ a chaw teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ, miˬ hk'oˆ k'oˆ a k'o leh nawˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ mehˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laiˉ cawˬ ve chi kehˉ kaꞈ haw jaˇ sheˍ-oˬ. Teˇ chaw yaˇ kaꞈ chi kehˉ k'awꞈ haiˬ jaˇ sheˍ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ ve chi kaꞈ le, oˇ ngaˬ hui miˬ hk'oˆ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ taˍ leh, oˇ to to shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, bon teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ chiˇ jaˇ ve pa taw, a yuˬ ce ce hk'a yuˬ ce la leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ shehˆ chi teˇ g'uˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ baˬ tuˬ k'o, to to shaˉ kaꞈ leh meuˇ a htoꞈ ma g'aꞈ caˇ le, chaw yaˇ g'aꞈ caˇ tuˬ ve k'o, liꞈ hk'oˆ cawˬ ve. Chi a lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi taˆ awˬ yanˇ k'o teˇ geh ngaˬ hui taˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Chi a lawn yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nawˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ hpu shi, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui taˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ le, peu leh a shaꞈ teꞈ tuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu taˇ taˇ g'aˇ taˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon g'a kuiˬ ngaˬ hui taˇ puiˉ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a kuiˬ leuˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hu dawˇ kanˉ, teˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu cawehˇ k'o ngaˬ hui taˇ piˇ teˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ caˇ caˇ ve ngaˬ hui awˬ bon daꞈ laˇ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ nawˇ la htaˇ gaˬ-oˬ ve a shaꞈ teꞈ lo. Chi a lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo le chi teˇ hpaˍ gu taˍ htaˇ, g'aˇ teˇ shiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi-a ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai leh hk'a na g'a tuˬ, G'uiˬsha a hpu sheh maˇ teˇ geh bon la k'awꞈ chiˇ aꞈ shaꞈ. Awˬ pa awˬ to ve tawˇ hkawˇ caˉ leh hk'a na g'a tuˬ daꞈ ve hk'e awˬ ga sheh hk'e laˇ, Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw, oˇ maˇ daꞈ ve chaw lehˬ, piˍ dawˬ piˍ poˬ hk'e hpehꞈ chehˇ cawˬ, tzuhˬ poˬ hk'e hpehꞈ chehˇ cawˬ, meh maˍ laˉ hpehꞈ chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ shu mawˇ hkawˇ caˇ chehˇ teˇ hpaˍ, heˍ chehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ shu a hkawˇ caˇ taˇ caˇ maˍ tehꞈ te chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ ceh bon naˆ g'a k'ai tuˬ k'oˆ leh, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve loˍ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e tiˉ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve. Chi teˇ shiˉ peuˬ htaˇ teˇ shiˉ te leh chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ ve chaw, oˇ hk'e ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, chaw daꞈ, chaw yaˇ nyi lo chaw daꞈ k'awꞈ ve hpuˇ cawˬ ve chaw, teˇ yawˇ piˍ maˇ dawˬ, zuhˬ maˇ dawˬ, maˇ daꞈ maˇ te, teˇ aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve chaw daꞈ, chaw daꞈ naˉ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, chaw daꞈ chaw teˇ k'oˆ tuˬ laˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, chi hk'e chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ maˇ loˍ laˇ. Loˍ ve lehˬ, chi pa hk'a tawˇ mehˍ ngaˬ hui chaw daꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve, chaw haiˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ chi pa leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Teˇ hpaˍ oˇ chi htawˇ maˇ daꞈ ve bon naˆ k'ai tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ cawˬ teˇ g'aˇ yawˇ chaw daꞈ hpehꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw daꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha ca k'o chaw daꞈ lehˬ, yawˇ kaꞈ bon naˆ awˬ g'aˇ k'ai tuˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Lehˬ oˇ maˇ daꞈ te bon naˆ awˬ k'ai tuˬ ve hk'e tiˉ dawˇ ve. Lehˬ chaw maˇ daꞈ tiˉ dawˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw daꞈ chaw hteˇ chaw yaˇ shawˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ maˇ loˍ laˇ. Loˍ ve mehˍ. G'uiˬsha chaw daꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o leh a ciˉ chaw yaˇ awˬ hk'aw nyi a k'o, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui chaw daꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw daꞈ te leh yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ te k'oˆ g'a ve naˉ neˬ le a shaꞈ teꞈ k'o, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui chaw haiˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ ceh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve, chaw daꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve. Lehˬ chi pa taw chi hk'a na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ shu hk'e maˇ daꞈ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Lehˬ chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi chi awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh cawˬ hk'aw lo loꞈ e taˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ศาสนา k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ hk'a dehꞈ tawˆ mehˍ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh cawˬ leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma co ha caˉ daꞈ leh, peˬ pa ve maˇ cawˬ ve ceh ศาสนา tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ heꞈ awˬ hkawˇ G'uiˬsha ca ve bon liˇ shiˉ liˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ศาสนา awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ cawˬ laiˉ ceuˬ ve te ve awˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o G'uiˬsha yonˍ ve maˇ cawˬ sheˍ ve chaw ศาสนา k'oˆ ve. ศาสนา teˇ maˬ liˇ nyi, bon yehˬ teˇ maˬ liˇ nyi, bon daꞈ maˇ k'oˆ, bon shiˍ liˇ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ liˇ a shaꞈ teꞈ k'o, caˬ huˉ te ve RC teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ca nyi ve htaˇ awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ heꞈ awˬ hkawˇ te teˇ ceuˬ le nyi sha jaˇ. Nyi sha jaˇ. Teˇ leuˉ lehˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ kaꞈ maˇ nyi sha laˇ. Nyi sha ve, bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve, k'a ve tawˇ k'a chehˇ, bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw, awˬ k'awˇ lehˬ ve, awˬ kuˉ ceh naˉ ศาสนา ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma pa ศาสนา Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yonˍ leh g'a leh teˇ pa g'a ve maˇ heˆ pa taw chaw lo awˬ k'awˇ lehˬ ve. Chi Chi ศาสนา tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Chi pa taw, chi pa taw bon liˇ shiˉ liˇ ngaˬ hui te chehˇ ve yaꞈ nyi ca chehˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ca chehˇ kaꞈ g'a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ca ve k'awꞈ ve awˬ hk'aˇ ca te laˇ ce ca ca ve ce. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a sheˍ pa taw, a shaꞈ teꞈ k'o awˬ tehˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a leh maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ pa taw miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ yawˇ k'awꞈ ca k'ai ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh maˇ te shiˉ ngaˬ dawˇ nyi ehˉ taˍ yuˇ piˇ a maꞈ lonˉ, chaw daꞈ chaw hteˇ yawˇ lehˬ chaw uiˍ a maꞈ lonˉ, jawˇmawˇ ve a shaˉ paˍ, yawˇ maˇ daꞈ maˇ te mehˍ. Te maˇ daꞈ maˇ te ehˉ te ve G'uiˬsha ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma loˍ le, htaiˍ hk'awꞈ ve a loˍ ve, hk'a dehꞈ na tuˬ ve lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo shaˍ tiꞈ maˇ te-oˬ chaw daꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ bon naˆ awˬ g'a k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ shaꞈ awˬ liˇ ศาสนา ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw chaw ngaˬ hui k'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ ve Hpaˍriˍsehˇ bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ nyi nyi le. Hpaˍriˍsehˇ yawˇ daꞈ ve tiˉ k'oˆ law lehˬ, chi teˇ shehˆ te bon lawˬ g'a teˇ ma te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ lo awˬ hk'awꞈ shaw paˍ chaw nyi leh, nyi ma k'oˆ, k'awꞈ chiˇ maˇ haˆ ce. A shu le htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. A shu le chaw daꞈ chaw yaˇ nyi Hpaˍriˍsehˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ suhˍ chaw hteˇ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ daꞈ te kaꞈ hteˇ ve chaw chaw laˇ k'oˆ heˆ. Leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ g'aˇ hkuiˉ te ve paw sha paˍ chaw paˍ iˉ kaꞈ teˇ chiˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, ngaˬ chiˉ htaˇ kaꞈ daꞈ ve ceh teˇ ceuˬ le te-oˬ ce. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ kaꞈ daꞈ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve, daꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve naˉ. Yeˍsuˆ a yawˇ daꞈ ve saˍ laꞈ hk'e ceh nyi mawˬ ve, G'uiˬsha tehꞈ yawˇ maˇ nyi mawˬ. Chi G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve nyi mawˬ ve tcuh gaˇ pa taw Yeˍsuˆ hk'e tawˇ yaw piˇ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui paw sha paˍ chaw yawˇ chiˉ daꞈ daꞈ ve te ce yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a ve chaw Yeˍsuˆ a htoꞈ ma venˇ piˇ le. Nyi ma k'awꞈ sheˉ la ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi, G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kehˉ haꞈ chehˇ, yonˍ chehˇ leh k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve htaꞈ ma leh hpu shi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a k'o, G'uiˬsha sheh ve geh teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi hpu shi a ve le. Lehˬ hpu shi a caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi a yiˇ uiˍ jaˇ ve ce, a ta leh kaꞈ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi g'aˇ cawˬ, Liꞈ hpu yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi g'aˇ cawˬ, g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ chi lehˬ Pawˇluꞈ. Lehˬ yaˇ Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ leh ca Sawˉluꞈ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ. Pawˇluꞈ cawˬ cuˇ yiˍ cawˬ chaw hpehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ yaꞈ nyi k'o dawˇ teuˇ hk'e ve k'awˇ kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ca g'a shiˍ jaˇ leh, yawˇ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ ve, lehˬ Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ ve ngaˬ ve ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ heˆ lehˬ, lehˬ Heˍbrehˇ chaw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ oˇ ve htaꞈ lehˬ hk'a dehꞈ g'aˇ ve chaw leh na yuˬ leh te ve hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ce. Yawˇ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'aw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ htaꞈ ma te le k'oˆ htaˇ, yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw G'uiˬsha lehˬ ca chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ca leh yawˇ shiˍ leh te chehˇ ve hk'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ pa taw, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Pawˇluꞈ ve a shaꞈ nyi a k'o Sawˉluꞈ hpehꞈ chehˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ piˇ te. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ meh ve dawˇ meh ve hk'aw k'aw g'awˇ keu ve le. Awˬ viˉ paˍ chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve chi ngaˬ hui nyi maˇ hpehꞈ law k'o, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ chi haiˬ jaˇ, nyi ma haiˬ jaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ chehˇ ve nyi ma co ha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ chi a shu nyi mawˬ hpehꞈ le. Chaw yaˇ nyi mawˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ k'o yawˇ hehnˇ jaˇ te chehˇ kaꞈ, nyi ma hk'aw yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ca chehˇ ve, G'uiˬsha ve teˇ liˇ cawˇ liˇ G'uiˬsha ca chehˇ chi teˇ maˬ chi meuꞈ chiˉ chehˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ a shu kaꞈ shiˍ maˇ g'a. Chaw yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ k'o te yuˬ jaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ nyi nawˬ haiˬ te chaw teˇ hpaˍ chi haiˬ ve te mehˍ, maˇ daꞈ te ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Maˇ na gaˇ leh le, G'uiˬsha kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'o chi htaꞈ pa taw g'a tuˬ g'a kaꞈ ve suhˉ jehˬ tuˬ chi, yawˇ hk'aw lo cawˬ a shiˍ a ve hk'aˇ ve behˬ htaˇ ve chaw yaˇ chi jaˇ chi ve hpawˇ k'o le. Laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ maˇ na kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ suhˉ jehˬ tuˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh kawˆ ve cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ, chi htaꞈ yawˇ yuˬ faˇ ve chaw yaˇ chi, Pawˇluꞈ Sawˉluꞈ kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yawˇ chi awˬ, yawˇ ve teˇ liˇ cawˇ liˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ tehꞈ k'o yawˇ ve teˇ liˇ cawˇ liˇ chi awˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ maˇ cawˬ. cawˬ ceˬ naˉ. Chi a pa teˇ hpawˇ nyi htaˇ yawˇ kaꞈ awˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ hpehꞈ le. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi a yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi a, tiˇ hpehꞈ ve k'o teˇ hpawˇ nyi htaˇ, yawˇ dawˇ hpehꞈ chehˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha teˇ hpaˍ chi hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, teˇ hpawˇ nyi htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, yawˇ hteˇ ve cawˇ teˇ hk'a shuˍ shuˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ yawˇ te ve, chi hk'e ve chaw mehˍ k'oˆ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ cawˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui hk'aˬ htaꞈ hpawˇ nuˇ leh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ ve le. Nyi a k'o awˬ nuˇ leh te leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo heh ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ peˬ pa tuˬ haˍ jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw haiˬ hk'e le teˇ hpaˍ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ beuꞈ shiˉ chehˇ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ceuˬ htaˇ peˬ pa tuˬ nyi ma chi teˇ maˬ chi beuꞈ ve shiˉ ve cawˬ chehˇ leh awˬ yanˇ ngaˬ G'uiˬsha peˬ pa piˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ nuˇ leh daꞈ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, nyi ma k'o yawˇ awˬ hk'aw lo peˬ pa tuˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o yawˇ ve nyi ma nuˇ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh yawˇ yuˬ tiˍ a ve le. Chi htaꞈ nyi ma heh ve k'oˆ ve le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Pawˇluꞈ te tehꞈ k'o yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi te tehꞈ k'o, yawˇ awˬ to dawˇ nyi leh te chehˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to a hk'aw ma pa taw g'a te ve k'oˆ chi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a hk'e nawˬ dawˇ nyi nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, nawˬ maˇ daꞈ te chehˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma pa taw nawˬ te chehˇ ve k'oˆ chi, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ daꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ pawˆ teˇ awˬ te chehˇ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Saˍteˍhpanˍ htaꞈ shu haˉ peuˬ baˬ pehˬ htaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ paw chehˇ ve ceˇ. Saˍteˍhpanˍ lehˬ yawˇ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ law k'o, nyi a teˇ naˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sha tawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve awˬ ha k'o, chi teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ Pawˇluꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ yuˬ ve yoˬ naˉ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ beuꞈ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ hteˇ ve cawˇ awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi la ve chaw yaˇ chi. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, yawˇ baˬ daꞈ maˍ shehˆ hk'e k'ai leh pa la taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ le. Nawˬ chi awˬ to nuˇ juˆ tuˬ ve chehˇ ve nawˬ awˬ to hkui sheh hteˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hpehꞈ ve le k'o naˉ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ le. Chi a pa taw k'oˆ gaˇ ve cawˬ, Pawˇluꞈ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, lehˬ bon te shiˉ te chehˇ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ yaꞈ nyi k'o dawˇ teuˇ shaˍ laꞈ lonˉ, vaˇ te shiˉ htaˇ kaꞈ ehˉ te oˇ piˇ, a maˍ lonˉ cawˬ Liꞈ hpu g'aw ve ceh mehˍ hk'aˇ tcuhˉ cawˬ maˇ shiˍ. Pawˇluꞈ Liꞈ hpu g'aw ceh maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, lehˬ chi hk'e ve dawˇ teuˇ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaˇ lehˬ chi hk'e k'o Liꞈ hpu shiˍ jaˇ chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ tuˬ ma loˍ le, haiˬ k'awꞈ ve a loˍ chehˇ ve. Yeˍsuˆ a maˇ hpuˇ daꞈ ceh ceh, yawˇ hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o, dawˇ sha gawˬ leh maˇ cawˬ pa taw, yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ, yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ g'aꞈ maˇ ve g'aꞈ te ve teˇ hpaˍ tiˉ a shaꞈ teꞈ cawˬ a ve le. Ca lo G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˍ daꞈ ve, G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve te chehˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a, teˇ htaˇ gaˬ htaˇ lehˬ, yawˇ cawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ te cawˬ cawˇ dawˇ ve naˉ. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Pawˇluꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ daꞈ ceh ceh, yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ ceh cawˬ leh, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ k'o chi a maˇ g'a shehˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ pawˆ pehˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hteˇ liˇ cawˇ liˇ cawˬ a cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw Pawˇluꞈ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ, cheuˬ jaˇ ve hpu maˬ, liꞈ hpu teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Chi pa taw chi hk'e taw taw chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ oˇ hk'e te pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Nyi a teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shu hk'e gaˇ ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui tcuh yaˇ k'ai laˇ ve teˇ chi awˬ hk'aw lo, a shu awˬ lawn le, Kawˍneˍliˆ awˬ lawn maˬ hk'aw lo, chi teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha chaw le. Maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ chi Roˉmaꞈ awˬ chi htaˇ leh yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ aˉ yaˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ ve le. Tcuh yaˇ teˇ chi ehˉ teˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui taˍ ve nyi htaˇ Kawˇneˍliˆ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htoꞈ ma te le. Maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ ceˇ, teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˍ pui chehˇ ceˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve yaꞈ puiˉ ve chaw leh shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ maˇ taˇ piˇ chaw ceˇ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ Ca la hk'a shuˍ yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve shu htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ bon lawˬ kaꞈ tcuhˉ taˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e te chehˇ ve maˇ daꞈ laˇ k'o, daꞈ leh daꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw awˬ tehˬ na G'uiˬsha yawˇ ca chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ le. Ca chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ nyi htaˇ ceh mvuhˇ hpawˇ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ maˇ tanˇ piˇ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve. Teˇ nyi htaˇ mvuhˇ hpawˇ hpawˇ a laˬ hk'e shehˇ na teˇ yanˇ awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ, mawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve lehˬ Kawˇneˍliˆ-oˬ tehꞈ yawˇ kuˬ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ bon lawˬ ve hkawˇ leh tanˇ piˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ leh yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ chehˇ ve dawˇ nawˇ chehˇ G'uiˬsha ca chehˇ ve ma. Yaˇ ehˉ te le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a shiˍ la k'o maˇ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu hk'a nyi nyi leh maˇ g'a.